السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عظمت أمة الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي، وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله. وقال أيضا: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. صدق الله وصدق رسول الله. Alhamdulillah, hadirin subhanahu wa ta'ala, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena yang dudukkan kita di tempat yang mulia, di majlis yang sangat agung adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan karena kekuatan kita atau bukan karena pengetahuan kita terhadap perkara agama, akan tetapi semata-mata Allah lah yang beri kita kekuatan, taufik, hidayah untuk dapat duduk di majlis ini, hadirin. Itulah hakikat ketika muadzin mengatakan hayya 'alal salah, hayya 'alal falah, maka yang menjawab harus menjawab la haula wala quwwata illa billah. Sedangkan lafaz-lafaz azan yang lain sama jawaban dia, hadirin. Ketika muadzin mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar, yang mendengarkan juga harus sama jawabannya Allahu akbar, Allahu akbar, karena kita sama-sama mengakui bahawa Allah itu Maha Besar. Asyhadu an la ilaha illallah, muadzin bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Kerana ini azan panggilan untuk orang Islam. Maka yang mendengarkan juga kena harus sama jawabannya, asyhadu an la ilaha illallah. Muadzin mengatakan asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, bersaksi bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Maka yang mendengarkan juga harus sama jawabannya. Akan tetapi ketika hayya 'alal salah, hayya 'alal falah, mari kita sembahyang, mari kita solat, tapi jawabannya bukan harus sama, tapi harus jawabannya la haula wala quwwata illa billah. Kenapa hadirin subhanahu wa ta'ala, orang yang dakwah ada yang menerima dan ada yang menolak. Yang menerima asbab yang dia dibagi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita azan dengan suara yang merdu, walaupun kita dakwah dengan semua hujah, tapi orang Allah dengan perkara-perkara tersebut tak bisa mendatangkan hidayah kepada seorang. Akan tetapi Allah lah yang bagi hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sebenarnya kalian tidak bisa memberi hidayah kepada siapa yang kalian cintai, tapi Allah lah yang memberi hidayah bagi siapa yang dia kehendaki. Oleh kerana subhanahu wa ta'ala, kita duduk di sini, macam mana keimanan kita ini makin hari meningkat, hadirin. Maka hendaknya kita senantiasa membicarakan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang mulia, yang menciptakan kita adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang kita berada pada waktu malam. Tadi kita berada pada waktu siang, sekarang berada pada waktu malam. Yang memasukkan siang kepada malam Allah, yang memasukkan malam kepada siang pun Allah. Raja-raja dekat muka bumi ni, hadirin subhanahu wa ta'ala, bukan kerana kekuasaan mereka atau bukan kerana kepintaran, kepandaian mereka dapat raja, tapi Allah lah yang bagi raja kepada mereka. Kemudian hadirin subhanahu wa ta'ala, apabila Allah berkehendak juga, Allah mampu nak cabut kerajaan seorang itu daripada tahta dia. Jadi Allah Maha Kuasa.
Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Inilah hadirin subhanahu wa ta'ala, Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Allahumma malikal mulk, ya Allah yang merajai segala raja. Jadi semua kerajaan ini dikendalikan, yang memilikinya adalah Allah Subhanahu wa taala. Tu'til mulka man tasha', engkau memberikan kerajaan bagi siapa yang engkau kehendaki. Tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha', dan engkau mencabut kerajaan daripada siapa yang engkau kehendaki. Kemudian apa hadirin subhanahu wa ta'ala? Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha'. Engkau memuliakan siapa yang engkau kehendaki, dan engkau hinakan siapa yang engkau kehendaki. Jadi mulianya seseorang karena dimuliakan oleh Allah, hinanya seorang karena dihinakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang kita berada pada waktu malam. Esok insya-Allah kalau umur panjang, sampai esok kita akan berada pada waktu pagi. Siapakah yang mampu memasukkan pagi kepada siang kepada malam, malam kepada siang, merubah ini hadirin? Siapa yang mampu? Hadirin tak mampu. Nak kumpulkan semua kekuatan, kepintaran, kepandaian di seluruh dunia ini, nak masukkan, nak ganti, nak masukkan malam kepada siang, siang kepada malam, ini tak boleh. Hanya Allah saja yang kuasa. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail. Engkau masukkan malam kepada siang, siang kepada malam. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, dan engkau memberi kerajaan. Dan wa tarzuqu man tasha', dan engkau memberi rezeki bagi seorang siapa yang engkau kehendaki tanpa hisab. Allah Maha Kuasa hadirin. Kita ada kerana diciptakan oleh Allah. Suatu saat nanti kita sudah tak ada lagi. Yang meniadakan kita adalah Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan burung, Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan binatang semua, Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan pepohonan, Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan bebatuan, Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan gunung, Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan langit, Allah ciptakan bumi, dan apa-apa di antara keduanya semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu alladhi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi 6 ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan langit dan bumi dan apa-apa di antara keduanya. Dialah Allah yang hari-hari kita sujud, rukuk, berdiri, duduk di hadapannya. Dialah Allah yang sekarang nama kebesaran dia kita sebut-sebut di majlis ini. Oleh kerana itu Subhanahu wa taala, sambil kita nak bicara kebesaran Allah Subhanahu wa taala, kita nak luruskan kesalahpahaman kita bahawa kejayaan, kesuksesan, kebahagiaan kita bukan pada harta yang banyak, jabatan yang tinggi, rupa yang rupawan atau cantik, atau banyaknya kereta, banyaknya harta, tak. Tapi kebahagiaan, kejayaan, kesuksesan Allah letakkan pada amal agama yang sempurna sebagaimana yang dibawa oleh Nabi SAW. Siapa yang amalkan agama pasti bahagia. Siapa yang tinggalkan agama takkan dapatkan kebahagiaan yang hakiki. Bahagia sebentar, lepas tu susah. Siapa yang ada iman, amal soleh, pasti janji Allah pasti akan berjaya, akan dapatkan kehidupan yang baik. Sebab hadirin subhanahu wa ta'ala, kalau kita nak tanya kehidupan tingkah laku seorang ini, tujuan dia hanya satu saja. Satu saja tujuan dia. Orang yang misalkan kita nak tanyakan, driver kan, pengemudi taksi, kau ini pergi pagi pulang malam, apa kau penat-penat macam tu? Oh, kau tak tahu, saya dengan macam ni saya akan dapat duit. Dengan saya dapat duit, saya bahagia. Ingin bahagia. Turis pun, kalau kita nak tanya, kau kenapa tinggalkan negara kau jauh-jauh, buang-buang duit macam ni? Kau datang dekat sini cuma tengok-tengok bukit macam ni saja, tengok-tengok foto-foto. Tak apa kau? Saya ingin cari kebahagiaan. Saya ingin selesa. Itu. Kemudian kalau kita tanya, kau pergi kilang pagi, berangkat pukul 8, balik pukul 6, kadang-kadang balik pukul 10. Kau tak apa? Saya nak kerja, dapat duit banyak, saya jadi, hidup saya selesa, saya jadi bahagia. Tujuannya hanya bahagia, tujuannya satu hadirin, ingin bahagia. Kalau kita ingin bahagia hadirin, maka kita harus mendekatkan diri kita kepada siapa yang menciptakan itu kebahagiaan.
Kebahagiaan adalah makhluk, yang menciptakannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka dekatkan diri kita kepada Allah. Kebahagiaan bukan letaknya pada kereta yang mewah, bagus. Kebahagiaan bukan letaknya pada rumah yang cantik atau lantai 2, tingkat 2, tingkat 4. Kebahagiaan juga bukan pada harta yang banyak. Kebahagiaan juga bukan pada muka yang cantik. Kebahagiaan juga bukan pada kekuatan tubuh fisik. Tapi kebahagiaan letaknya pada hati manusia. Sebab seandainya Allah Subhanahu wa taala letakkan saja kebahagiaan itu pada muka yang cantik, atau kereta yang bagus, atau rumah yang bertingkat, Allah tak adil kalau macam tu. Sebab tak semua orang punya kereta, tak semua orang punya rumah bertingkat, tak semua orang punya muka cantik, tak semua orang punya tangan, tapi hati semua manusia punya. Dalam surah Al-Fatihah Allah Subhanahu wa taala firmankan, huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang telah anzala as-sakinah, yang telah menurunkan sakinah, ketenangan jiwa pada mana? Fi qulubil mu'minin, pada hati-hati orang beriman. Kapan hati ini akan tentram, damai hadirin? Apabila ada hubungan kepada Allah, ketaatan kepada Allah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang yang beriman, hati dia akan ditenteramkan, diseronokkan apabila dia ada zikir dengan Allah, hubungan kepada Allah. Para sebagian mufasir mengatakan bi dzikrillah dengan taat kepada Allah. Ala bi dzikrillah, ingatlah dengan berzikir. Ingatlah dengan ketaatan kepada Allah, tatma'innul qulub, menenangkan hati, mendamaikan hati. Pasti bahagia hadirin. Kita pasti akan dapatkan kebahagiaan kalau kita ada iman dan amal soleh, agama pada diri kita, pasti bahagia. Sebagaimana janji Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum biihsani ma kanu ya'malun. Man 'amila salihan, barang siapa beramal saleh, min dzakarin aw untha, baik laki-laki maupun perempuan, baik hidup di kota, hidup di bandar maupun hidup di desa atau di kampung, baik orang tua maupun orang muda, baik laki-laki maupun perempuan, baik kaya maupun miskin, wa huwa mu'minun, dan dia juga beriman, iman dan amal soleh, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka pasti kami akan berikan kepadanya hayatan thayyibah, kehidupan yang baik, kehidupan yang selesa. Ketika jasad kita berpisah dengan ruh kita, air masuk neraka, yakni masuk ke dalam masuk ke dalam akhirat. Di sana ada surga dan ada neraka. Kalau kita ada iman dan amal soleh, pasti bahagia. Wa may yu'min billah wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'ati wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Mayu'min billah wa mayu'min billah, barang siapa beriman kepada Allah, wa ya'mal salihan, dan beramal soleh, maka yukaffir anhu sayyi'ati, Allah akan ampunkan dosa-dosa dia, kesalahan-kesalahan dia, wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, dan dia akan dimasukkan ke dalam jannah atau syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Apa itu surga hadirin? Tempat yang penuh kenikmatan, yang mana kenikmatan, keindahan dia tak pernah dilihat oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlintas dalam hati manusia. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "A'tu li'ibadis salihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar." Aku telah menciptakan syurga, menyediakan syurga bagi hamba-hambaku yang saleh. Mala ainun ra'at, apa-apa yang belum pernah dilihat oleh mata. Mala udhunun sami'at, dan tidak pernah didengar suara dia, keindahan dia oleh telinga. Wala khatara 'ala qalbi bashar, dan tidak pernah terlintas kebahagiaan tersebut pada hati-hati manusia. Nikmat, indah, masya-Allah. Kalau ada iman dan amal soleh. Akan tetapi hadirin subhanahu wa ta'ala, sekarang kita salah faham. Hari-hari sibuk bekerja sampai tinggalkan solat, tinggalkan zikir, tinggalkan baca Al-Quran, berkeyakinan bahawa dengan harta yang banyak, dunia kita maju, kita akan bahagia. Tak hadirin. Bahkan
Orang yang jadikan tujuan dia dunia, Allah akan senantiasa letakkan rasa fakir selalu di hadapan mata dia. Walaupun dia sudah kaya, tapi rasa fakir, rasa miskin selalu ada di hadapan dia. Dicabut rasa kekayaan pada hati dia, diletakkan pada muka dia rasa miskin. Sudah punya motor kan, kerja-kerja, bukan dia merasa kaya, ditanamkan lagi atau fikir, fakir. Kau ini harus punya kereta. Oh, saya harus punya kereta. Kerja, tinggalkan solat, tinggalkan mengaji, tinggalkan baca Quran, tinggalkan zikir, semua dikerjakan. Dapat kereta, bukan merasa kaya. Tanamkan lagi Allah Subhanahu wa taala, kau harus punya kereta 2, Mercedes-Benz 1. Kerja. Dapat Mercedes-Benz. Bukan merasa kaya. Kau harus punya rumah tingkat 2. Kerja. Rumah punya tingkat 2. Bukan merasa kaya lagi, tambah rasa miskin lagi. Akhirnya kerja, mati. Tak sampai lagi keinginan dia, mati, masuk neraka. Na'udzubillah. Kenapa? Tinggalkan solat, kejarkan dunia. Nabi SAW janjikan, sabdakan, riwayatkan Imam Tirmidzi dan Ibnu Majah. Nabi SAW bersabda, "Man kanatil akhiratu hammahu, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghimatun, wa man kanatid dunya hammahu, ja'ala Allahu faqrahu baina 'ainayhi wa farraqa 'alayhi shamlahu wa lam tu'ti min ad-dunya illa ma qaddara lahu." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kanatil akhiratu hammahu, barang siapa jadikan akhirat cita-citanya, keinginan dia, maksud tujuan yang utama, ja'alallahu ghinahu fi qalbihi, Allah akan tanamkan rasa kaya pada hati dia. Rasa kaya hati ini yang mahal, hadirin. Kaya hati ini yang mahal. Tengok kereta orang, tengok rumah orang yang tingkat 2 mewah-mewah, biasa dia. Tengok rumah bagus kan, cantik. Dunia. La aisha ila aisyul akhirah. Tak ada kehidupan bila kehidupan dunia. Tak ada kehidupan bila kehidupan akhirat. Ini dunia. Paling 67 tahun, apa tu? Enggak. Tak ada hajat. Tapi dia beramal, semangat dia. Cari dunia biasa-biasa saja. Tengok kereta orang, Mercedes-Benz ni, harga sampai 100,000 berapa kan. Tengok, dunia. Apa cari dunia, esok mati, tinggalkan tu Mercedes-Benz, selesai. Tak ada rasa santai, khair, baik. Kita kan yang bikin kita gelisah itu, tengok harga 200. Apalagi jiran kita kan punya Mercedes-Benz, apalagi isteri kita kan, bang, abang ni kerja pagi, pulang petang, tapi belum dapat Mercedes-Benz kayak jiran. Tengoklah bang, macam ni, kacau. Wa man kanatil dunya hammahu, barang siapa jadikan dunia tujuannya, cita-citanya, ja'alallahu faqrahu baina 'ainayhi, maka Allah akan tanamkan fakir selalu ada di hadapan mata dia. Macam tadi, fakir terus, kaya padahal kaya kan, sudah kaya. Tapi Masya Allah, rasa fakir, rasa kurang. Sering kita bergaul dengan orang-orang kaya, hadirin semua. Dia kata, kenapa ya? Padahal saya sudah punya semua apa punya. Kereta pun 14 biji saya punya. Orang yang dekat sekali dengan saya ni, kereta dia 14 biji. Tapi dia kata saya, kenapa ni macam ada yang kurang. Tengok, rumah pun sudah 3. Sampai rumah dekat situ pun tak ada yang duduk. Tapi mata ni tak macam apa, rasa dia kurang dia kan. Sebab apa tujuan kau dunia, tapi saya nak taskil dia kerana tak maklumlah. Ya dia SWT. Jadikan tujuan kita akhirat. Nanti marah, jangan ada rahsia pribadi. Jadi Allah SWT, ini tujuan kita nak kita ubah, hadirin, menjadi tujuan kita hanya akhiratnya Allah Subhanahu Wa Taala. Karena di sanalah kehidupan kita yang hakiki, kekal abadi, tak ada akhirnya, hadirin. Yang namanya manusia, hadirin Subhanahu Wa Taala, ya mungkin ada kesamaan keinginan, tapi Allah sudah ceritakan dalam Al-Quran agar kita tak sesat, tak salah ambil jalan. Sebab manusia sekarang ada yang berkeyakinan bahawa kalau saya menjadi raja, saya menjadi presiden, saya menjadi pangkat yang tinggi, saya akan berjaya, saya akan bahagia. Ini salah, hadirin. Orang yang berkeyakinan macam ni sama keyakinan dia dengan Fir'aun la'natullah alaih. Ceritakan juga dalam Al-Quran kan. Jadi dalam Al-Quran kita nak baca tu biar kita tak macam tu. Quran karena yakin dia begitu tinggi, sampai dia mengaku raja dia kan begitu tinggi, sampai dia mengaku ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhan kalian yang paling tinggi.
Datang Nabi Musa, ya semua wahai Fir'aun, kebahagiaan bukan pangkat jabatan yang tinggi, tapi kebahagiaan ada pada Allah, ikut utusan Allah, beribadahlah. Tak mau ingkar, tak percaya. Apa kau amal soleh, sembahyang apa, tak percaya. Ini dah bukan kebahagiaan. Apa yang terjadi hadirin? Sebelum mati lagi sudah diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sampai jasad pun sekarang tak diterima oleh tanah. Sampai sekarang ada dekat museum museum. Maka dia senang tanya. Ada juga yang berkeyakinan bahawa dengan saya memiliki harta yang banyak, banyak kereta, banyak motor, banyak duit, banyak emas, banyak perak, pokoknya banyaklah, banyak harta, banyak tanah, saya akan bahagia. Orang yang berkeyakinan macam ni, sama keyakinan dia dengan keyakinan Qarun laknatullah alaih, diceritakan juga dalam Al-Quran. Hampir kalau kita nak baca Al-Quran, hadirin subhanahu wa ta'ala, banyak daripada kisah-kisah saja. Bahkan Allah sendiri berceritakan, walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qassasna 'alaika minhum man lam naqsus 'alaik. Dan telah kami utus beberapa orang rasul sebelum kamu. Di antara mereka kami ada yang kami kisahkan kepada engkau dan ada yang kami tidak kisahkan kepada engkau. Memang Allah berkisah tu, bercerita dalam Al-Quran tu. Tapi dengan cerita ini kita nak ambil pelajaran. Allah sudah kisahkan macam tu, ada orang yang cari kebahagiaan dengan pangkat jabatan yang tinggi, dia tak bahagia, maka kita jangan ikut. Ada orang cari kebahagiaan dengan harta yang banyak macam tadi Qarun, tapi dia tak ada bahagia, bahkan ditenggelamkan dengan harta benda dia ada. Sehingga sekarang kalau kita jumpa harta dalam tanah, kita sebut harta Qarun. Dia azab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tak bahagia. Ada juga yang berkeyakinan, kalau saya punya rumah cantik tingkat 2, wah okey, dengan decoration yang pokoknya mantap lah kan, saya akan bahagia. Orang yang berkeyakinan macam ni, oleh kerana banyak yang keyakinan seperti ini, ada dia rubah berapa kali, rubah rumah. Macam ada tempat tinggal saya kan, kadang cat dia warna hijau, kadang warna hitam, sekarang warna putih pula, tak tahu nanti warna apa. Dah rubah-rubah semua kan. Yakin dengan rumah cantik, rumah mewah akan bahagia? Tak. Orang yang berkeyakinan macam tu berarti sama keyakinan dia dengan siapa hadirin yang punya rumah bagus tu? Kaum Samud la'natullah alaihim. Dia rumah, Masya Allah. Datang Nabi, semua Nabi mengatakan, qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh. Wahai kaumku, sembahlah Allah, tidak ada Tuhan bagi kalian selain daripada dia. Wahai kaum Samud, sembahlah Allah. Kebahagiaan bukan pada rumah yang cantik macam ni, kebahagiaan hanya tak kepada Allah. Tapi kaum Samud mengingkari, tak percaya. Apa yang terjadi? Allah siksa sebelum mereka mati. Ada yang juga berkeyakinan bahawa saya dengan tubuh yang kuat, pandai bela diri, saya akan berjaya, bahagia. Orang yang berkeyakinan macam ni, Allah juga kisahkan dalam Al-Quran, sama keyakinan dia dengan keyakinan kaum 'Ad la'natullah alaihim. Kaum 'Ad angkat pokok kurma dengan satu tangan saja. Kita mana boleh? Orang tengah hari bukan fitness nak angkat besi. Angkat besi. Bukan keyakinan kalau tubuh kuat akan jadi berjaya. Tak ada. Sampai saking karena sombongnya kaum 'Ad hadirin dengan kekuatan dia, man asyaddu minna quwwah. Allah ciptakan dan senaraikan dalam Al-Quran perkataan kaum 'Ad laknatullah alaih, saking karena sombong dengan kekuatannya. Man asyaddu minna quwwah, siapa yang lebih kuat daripada kami? Karena kuat kan, Masya Allah, lahir pun besar-besar kan. Datang Nabi, ya qaum i'budullah ma lakum min ilahin ghairuh. Wahai kaumku, kaum 'Ad, tidak ada, sembahlah Allah. Kebahagiaan bukan pada kekuatan tubuh, tapi kebahagiaan taat kepada Allah. Tak percaya juga. Tak percaya. Apa yang terjadi? Angkat, hempaskan lagi ke bumi, hancur, mati juga. Ada juga dalam Subhanahu wa ta'ala, kalau saya jadi pandai berdagang, bisnis, saya akan bahagia. Maka ada yang sekolah ke Australia, ada yang masuk sekolah ke Amerika sana, nak belajar ekonomi, biar macam mana kalau dia pandai berdagang, dia akan maju. Orang yang punya keyakinan macam ni, sama keyakinannya dia dengan kaum Madian la'natullah alaihim. Ahli dagang kaum Madian ni, Madian ni kan ahli dagang kaum Madian ni. Tapi datang juga Nabi, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh. Ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh, hari-hari berkali-kali diulangkan dalam Al-Quran.
Wahai kaumku, sembahlah Allah, tidak ada Tuhan bagi kalian selain daripada Dia. Kebahagiaan budak kepada pandaian berdagang macam ni, tapi kebahagiaan anda tak kepada Allah. Sembahlah Allah. Tak percaya juga. Ngapa? Buat apa kau sembahyang macam tu? Puasa zakat macam tu, tak dapat duit, tak apa. Kau tak tahu dengan kita macam ni, kita jadi bahagia. Apa yang terjadi kemudian hadirin, dia tak percaya, maka Allah pun siksa. Banyak hadirin. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum penyesalan yang datang hadirin Subhanahu Wa Taala kepada kita, sebelum penyesalan yang datang, mari kita nak baiki diri kita. Jangan sampai menyesal, sebab penyesalan ini selalu terjadi di akhir perkara, tak pernah terjadi di awal perkara. Ketika kami mengaji tafsir Jalalain di Mekah sana, Syekh kami, namanya Syekh Maki, selalu menanyakan kepada murid-murid dia, kenapa ini ayat muqaddam, kenapa ini muakhar. Setiap ayat dalam Al-Quran, kenapa dia utamakan dulu, kemudian diakhirkan dulu, mesti ada hubungan erat dengan kehidupan sifat manusia. Macam dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ala ma fa'altum nadimin. Perbuatan dulu baru nadamahnya, penyesalan. Maknanya penyesalan itu selalu terjadi di akhir perkara, tak pernah terjadi di awal perkara. Jadi kita nanti akan menyesal kalau amalan tak baik. Akan menyesal. Macam kita dekat Mekah kan, kita nak bagi dekat Arab Saudi kan, kalau sana dia mencuri, dia potong tangan dia. Kita nak bagi nasihat, kau jangan mencuri, nanti polis tangkap kau. Kalau kau ditangkap, kau punya tangan dipotong. Saya tak mau, tak percaya. Saya ni sudah 20 tahun mencuri, tak pernah polis pun tangkap saya. Kita nak bagi nasihat sama dia kan, tapi dia tak mau terima nasihat kita. Apa yang terjadi ketika itu? Nasib tak baik, polis tangkap dia ketika dia mencari. Kemudian setelah ditangkap, sudah mulai menyesal, mulai takutkan. Lepas dipotong tangan dia, dua-dua tangan dipotong, nak gatal kan, nak bergaruk, tapi tak boleh. Baru dia menyesal. Aduh, kenapa saya mencuri? Seandainya saya dengar nasihat dulu kawan saya yang bilang jangan kau mencuri, tentu tangan saya masih. Tapi penyesalan tinggal penyesalan. Macam mana nak sambung lagi tangan yang sudah dipotong? Penyesalan tinggal penyesalan. Nanti juga semua orang manusia akan menyesal hadirin. Masuk syurga pun menyesal. Masuk syurga pun menyesal hadirin. Macam mana masuk syurga pun menyesal? Nabi SAW beritahu macam tu. Ma yatahassaru ahlul jannah fil jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha ta'ala fiha. Atau kama qala Nabi SAW. Ma yatahassaru ahlul jannah fil jannah. Tidak ada penyesalan bagi penduduk surga fil jannah, di dalam surga. Illa, kecuali ada sa'atin, atas satu waktu, marrat bihim, yang mereka telah lewati, lam yazkurullaha ta'ala fiha, mereka tanpa berzikir di dalamnya. Misalkan kita kan menghayal tu kan, tanpa berzikir, jadi penyesalan tu. Apalagi main game kan, game apalagi main bola sepak, jadi penyesalan nanti. Kenapa dosa? Kena nampak kan, pahala dia nampak. Sebab Nabi SAW sabdakan dalam hadis yang lain, man qala subhanallahi wa bihamdihi, ghurisat lahu nakhatun fil jannah. Man qala subhanallahi wa bihamdihi, barang siapa mengatakan, mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi, ghurisat lahu nakhatun fil jannah, akan ditanamkan baginya satu pokok surga, satu pokok kurma di dalam surga. Kalau dia ucap, kalau tak ucap tak nampak. Jadi seandainya saya dulu banyak berzikir, tak saya akan menyesal macam ni. Masuk surga pun sudah menyesal hadirin. Kemudian berbeza satu subhanallah saja sudah jauh nanti bila kita dekat akhirat hadirin. Ceritakan riwayat bahawa nanti ada penduduk surga dia sudah kenali, dia sudah kenal bau-bau di dalam syurga dia kan, haruman sudah kenal semua. Tapi tiba-tiba nanti ada tercium bau yang sangat harum. Tengok, bau apa ni? Daripada mana ni? Tengok kiri kanan, daripada mana? Cari asal dia daripada mana? Tak jumpa. Kemudian dia jumpa malaikat. Wahai malaikat, saya cium bau yang sangat harum, tapi saya cari tak jumpa. Dari mana asalnya? Maka malaikat jawab, itu bau mulut penduduk surga yang di atas kau.
ketika bau sendawa, makan kenyang kan, nya itu harum sampai bawah. Okay, kalau kita makan kan, nya itu sudah harum hadirin, harum sampai bawah. Kemudian ditanya, beza aku dengan itu apa? Sampai sendawanya pun sampai harum macam ni. Apalah lagi bau mulut bidadari dekat atasku. Apalagi bau mulut dia kan. Wah, lagi sedap kan. Malaikat jawab, kau beza dengan dia sedikit je. Beza apa? Satu subhanallah saja kau beza. Lepas tu berbeza. Satu subhanallah, ucap satu beza subhanallah, sudah beza surga hadirin. Maka hadirin SWT, penyesalan. Sebelum datang penyesalan yang hadirin SWT. Sebab nanti kalau kita sudah menyesal, ingin kembali dekat dunia, kembalikan kami ya Allah, kembalikan kami ya Allah ke dunia, kami amal soleh, tak mau lagi berniaga, tak mau lagi pergi ke kilang, tak mau lagi pergi lagi ofis, amal soleh saja. Dalam surat As-Sajdah Allah Subhanahu wa taala firmankan, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Rabbana, wahai Tuhan kami, absarna, telah kami lihat sekarang akhirat ni, wa sami'na, dan telah kami dengar akhirat ni, farji'na, kembalikan kami ya Rabb, kembalikan kami ya Allah ke dunia, na'mal salihan, kami akan beramal soleh. Menyesal ingin kembali ke dunia. Ditanya, kau mau kembali ke mana? Ke dunia. Dunia sekarang tinggal cerita, tahu tak? Tinggal cerita. Hotel-hotel yang tinggi hancur, dah kiamat sudah terjadi. Kiamat sudah terjadi, digulung semua dunia tu. Apalah lagi apa namanya yang hotel kembar tu yang tinggi-tinggi tu habis. Apalah lagi kau punya rumah tingkat 3 pun habis. Kereta kau pun sudah habis. Jadi, ya ke dunia tak ada? Kau terpercaya? Terpercaya. Menyesal, tinggal penyesalan. Masuk neraka hadirin. Menyesal, sudah menyesal, dimasukkan lagi ke dalam neraka. Wah, dibakar di sana hadirin. Kerana amalan kurang kan? Kerana amalan kurang, sebab sedikit saja berbeza amalan kita lebih banyak. Amalan kebaik, lebih banyak amal keburukan kita daripada amal kebaikan. Masuk neraka kita hadirin. Bukan nak kita macam beli sayur dekat kedai kan, dia boleh timbang sedikit. Tak apalah bang, kau maafkan saya. Boleh. Sana tak ada maaf, tak boleh. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, maka adapun orang yang berat amal kebajikan dia, fahuwa fi 'ishatir radiyah, maka dia akan berada pada apa? 'ishatir radiyah, kehidupan yang diridai, yakni di surganya Allah Subhanahu wa taala. Kalau lebih banyak amal kebaikan kita. Wa amma man khaffat mawazinuh, maka adapun orang yang khaffat mawazinuh, ringan amal kebajikan dia, lebih banyak amal keburukan dia, lebih banyak kelalaian dia, lebih banyak bekerja dia daripada ibadah dia, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, tahukah kalian apa neraka hawiyah itu? Narun hamiyah, api neraka yang sangat panas sekali. Api yang paling panas dekat dunia ini, beza dia dengan api dekat neraka nanti 60 kali lipat. Ada yang benar, ada 60 kali ganda, ada yang katakan 70 kali ganda. Dan pada disebut 70 kali ganda, ada yang mengatakan 69 kali ganda. Beza satu saja, jangan dipermasalahkan. Dibakar, ingin keluar daripada neraka. Kenapa tak pak? Panas yang begitu panas. Kalau nak coba panas, jangan coba panas neraka dan panas api ini saja kita tengok, panas macam tu kan. Nah, di sana kita dibakar, nanti ingin keluar. Kalau kita terbakar dekat rumah kita, buka pintu keluar daripada rumah kita, selamat. Tapi nanti kalau kita sudah terbakar di neraka, tuan-tuan, mau keluar ke mana? Ingin keluar, dikembalikan lagi oleh malaikat. Ingin keluar, dikembalikan oleh lagi malaikat. Tak keluar. Tambah apa siksaan tersebut.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Dalam surat As-Sajdah Allah Subhanahu wa taala firmankan, kullama aradu, setiap mereka penduduk neraka, kullama aradu ayakhruju minha, setiap penduduk neraka itu ingin keluar daripada neraka, uidu fiha, dikembalikan lagi ke dalam neraka. Wa qila lahum, dan dikatakan kepada mereka, dhuqu adzaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Rasakan kamu sekarang azab api neraka yang dulu kau tak percaya dengan azab ni. Para dai datang ceritakan perkara ni, kau tak percaya, sekarang rasakan. Keluar tak boleh hadirin. Macam kita masukkan tikus kan dalam beldi apa segala macam kan, ada air kan, nak keluar tak apa lagi keluar, jadi tak boleh. Macam itulah, nak keluar panas. Panas. Kalau tak boleh keluar, lepas tu hadirin subhanahu wa taala, lepas keluar dia tak boleh ini. Lepas keluar kerana tak boleh keluarkan, dia minta kepada Malik. Diceritakan juga dalam Al-Quran, qala ya Malik yaqdi alaina rabbuk. Qala innakum makisun laqad ji'nakum bil haqqi walakin aktharukum lil haqqi karihun. Qala ya Malik yaqdi alaina rabbuk, wahai Malik, mintakanlah kepada Tuhanmu agar Tuhanmu mematikan kami saja, jangan disisa macam ni, matikan kami saja. Qala innakum makisun, dijawab oleh Malik, kau tak bisa mati dekat sini, kau tetap berada dekat neraka. Laqad ji'nakum bil haqqi walakin aktharukum lil haqqi karihun. Karena kami telah datang dengan perkara kebenaran, kebaikan, akan tetapi kebanyakan kalian tak suka, tak senang dengan perkara kebaikan. Dai datang membawa kebaikan, kau usir juga daripada surau kau kan. Nak buat kebaikan malah kau usir, apa kan? Hati-hati kena ayat ni. Maka dia sunatan. Isyak. Pamit lagi ya. Jadi hadirin subhanahu wa ta'ala, azab ni Masya Allah subhanahu wa ta'ala, ceritakan azab kita pun nak mati kan, payah pun. Jadi minta, tak boleh kan, panjang sekali kisah azab ni. Jadi agar kita terselamat daripada azab, apa yang harus kita buat hadirin? Kita sudah cerita azab tadi kan. Nah, untuk menyelamatkan kita daripada azab, apa yang harus kita amalkan? Ada tak pertanyaan macam tu? Kalau nak biar terhindar daripada azab ni, apa benda yang harus saya amalkan? Dakwah. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. هذا ni. Ada. Terasa. Hai orang-orang beriman, maukah aku tunjukkan kepada kalian atas tijarah, perniagaan. Perniagaan yang menyelamatkan kalian, tunjikum min azabin alim, yang menyelamatkan kalian daripada azab yang pedih. Apa tu amalan? Kita tanyalah, apa tu amalan? Tu'minuna billah, kalian beriman kepada Allah, wa rasulih, kepada rasulnya, dan wa tujahidu fi sabilillah, dan engkau berjihad di jalannya, berjuang atas agama dengan harta kamu dan diri kamu. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, itu lebih baik bagi kamu apabila kamu mengetahui. Jadi dengan dakwah tuan-tuan mula, kita akan terselamat daripada azab yang pedih daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala, dengan kita dakwah, kenapa kita tinggalkan anak isteri kita kan? Kenapa kita tinggalkan pekerjaan kita? 8 perkara kita kenapa tinggalkan? Untuk merubah kecintaan kita hadirin terhadap 8 perkara ini, terhadap 3 perkara. Sebab kalau 3 perkara ini nombor 2, 8 perkara adalah nombor 1 dalam hati kita, hati-hati bisa kena azab juga. Dalam surat At-Taubah Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulih wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allah bi amri." Surat At-Taubah. Qul in kana abukum, katakan kepada umat Muhammad, in kana abukum, apabila bapak-bapak kamu, wa abna'ukum, anak-anak kamu, wa azwaju wa ikhwanukum, saudara-saudara kamu, azwajukum, istri-istri kamu, wa ashiratukum, keluarga-keluarga kamu, amwal iqtaraftumuha, dan harta pun yang kau usahakan, punya kereta, punya apa, takut hilang. Kemudian wa tijaratun takhshawna kasadaha, dan perniagaan yang kau khawatir kerugian dia. Kalau saya 4 bulan macam mana ofis saya, kalau saya keluar 4 bulan macam mana ini rugi dah saya. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, dan perniagaan yang kau khawatir kerugian dia. Wa masakin tardawnaha, dan tempat tinggal yang kau ridai. Ahabba ilaikum, lebih kamu cintai, minallah, dari Allah, wa rasulih, dan rasulnya, wa jihadin fi sabilih, dan usaha agama di jalan dia. Fatarabbasu, maka tunggulah, hatta ya'tiyallahu bi amri, sampai Allah datangkan keputusannya kepada engkau.
Oleh kerana itu SWT kita keluar dengan untuk merubah keyakinan nombor 3 ni, Allah Rasulnya usaha atas agama. Barulah anak isteri ke semua terdapat perkara tu dan surat Taubah. Oleh kerana itu Allah SWT patang saksi. Sunan Kalijogo mengatakan mengko yang sejaman ono mungso kali dan kedung tapi tak nak ceritakan Sunan Kalijogo ni dia. Pokoknya Sunan Kalijogo suruh kita 4 bulan. Maulana Ilyas pun suruh kita 4 bulan. Maulana Ilyas kedunggo. Kali ilang kedungi, yang madu ilang wirangi, pasar ilang kumandangi, moko enggal-enggal lo, metu jogo, topol no broto, jajah deso milang kori, ojo bali yang orang patang saci, moko yang orang patang saci, banjur ento wong sitit sang yang widi, patang saci 4 bulan keluar. Nanti insyaAllah pertemuan yang lain kita akan ceritakan insyaAllah. 4 bulan dengan Ustaz. Masih ada cukup. InsyaAllah. Kalau ada orang jauh, insyaAllah kita mudakar khusus. Bila-bila lah. Ada orang ni, apa? Kali hilang kedungor tu. Siapa yang bayar? Ada orang bagi saya. Ya. Versi dia versi saya lah yang berbeza. Ni, abang. 4 bulan insyaAllah. 4 bulan IPB dengan Ustaz. 40 hari bulan 11. 40 hari bulan 11 dengan ni. 3 hari insyaAllah. 2 hari April, 4 hari. 40 besok boleh? Boleh? 40 hari April. Ya. 3 hari. 40 hari.